أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. الحمد لله رب العالمين. Axinu maremmu, o da Alla tiga, o da Alla kufa, o da jake, o da mama, o duwa farenda. Sallallahu alayhi wa sallam, a di sahibanun ŋa di dunkonu, a do soro sigo sikki da Alla faren kille matten ŋa, o duwa suka humanten nan ŋa ni ila yawmiddin, o wa juman kota ŋa. Faren ga da waxati be ko, a ti juman kota waxati wano. Sere su an duwa ŋen do ken ŋa xati ga na gemu, duwawu ke a jabiniya. Ke yani juman kota ŋa na kiɲe axinu maremmu. Sere su ga yi, a ɲimme xotte, duwa ŋen ga bondi de. Mata na maxa ti xaranmoxo da duyinda. O ma ti ken kabanten de, o mata na maxa ken dabari de. Xa a ɲimme xotte ke faren ti, juman kota eri wano waxati bane wano ŋa. Ken ŋa xati, an da famu, sere su an duwa ŋen do ken duwa ŋen ta gemme. A ga nta ti Alla ga da n jabi. A ga nta ti Alla ga da n jabi tuwanon do misoxi. Yogo na ti laxan saran pallen. Yogo no xa na ti almami ŋa na xutuba ŋa a ga taxi wucce kebe ɲaana. Ala kulli hal, faren ma bangandi. Yogo no xa na ti ullu han pakati. A ma duran bangandi. Juman kotan kenke. A wa juma ke ernu noxo ŋa. Kuna duwa ŋen ga bondi. Nan toxo duwana, an ciginte duwa ŋe, haran caxunte duwa ŋe, haran xenxente duwa. Yo masaxi an ga ne xenxon ken noxo ŋa, an ga lay duwa ŋa de. An da famu, xa ala kulli hal, a ya wureni, duwa ŋen ga bondi siri, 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 siri ŋa. Na toxo tanga duwa ŋe ke ga bondini, an ga ga bondini, juma su an na ga bondi. Hara ga na ɲanga ma gemay, Alla ra way an duru xote ke sabu. A ra wa an gemdine de Cheikh, axiru mare mo xorna Alla giri. O na Alla ɲaga. O maxa jigiran kuti Alla neman ŋa, o maxa jigiran kuti Alla hinneyen ŋa. وقال تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. O na Alla ɲaga, o na Alla xiri. Alla to ni xiri a de, an ga man kaman xiri a buttuwa. Alla ni banna ŋeni Cheikh. A ken ŋa ŋa na wasa xilli, an ga na ɲaganden toxono ŋa, an ga na tirindiden toxono ŋa, a butta ŋa. An ga na ɲaga, an ga na xilli, a na sewo, a na kontani. A ken do hadamaren men ta bana. An ga hadamaren men polla xeŋeni koto koto konko konko. Koto koto an ken téléphone nan doronŋa. An ga seren kamma xa sontare kalla ɲagandi koto xasoso. A ga na dalla ni halle ko ina ŋa de a butta ŋa. Xa Alla ken peti ke ŋa. Alla ke ŋa ŋa na tele ŋa yi, an ga na ɲaagana, a na ɲaxali de, Cheikh, a na sewo, kuna xorna Alla xiri, bo wa gemme ke waxati ya juman kota ŋa. وقال تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Alla ra ɲaaga. An ga no haminun jara, xota an ga sere su kamma, wala Alla dan xiri, an ga na no yella kamma, xota balawun ga sere su kamma, an ga na balawun baga kamma, la samayanta higa sere su kamma, Alla, wala an ke ŋa Alla ɲaaga, an ke ŋa Alla tunka banen ŋa, fillandi tanta ka pangare Cheikh. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Alla bane kolon koto, wala Alla gerde Cheikh. فأنت الرجاء ومنا الدعاء ومنك العطاء فهب لي سؤالي. فيا ذا الجلال ويا ذا الكمال ويا ذا المعالي عليك اتكالي. بحر متقاربان. فعول، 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 فعول. Alla ga na hamminun jara, na iman nu ku jidi. An da famu, Alla batiyen ga mani. الإيمان يزيد وينقص. Farande kiɲe ko alayhi salatu wassalam. A ti limanankaxu ho kapaya fo bakaya. Fo wa kappayi ti Alla n batte. Hadamarenme nan toxo xeerin golle, Alla n batte, kawandu, kawandi tirinke, Qur'ana tirinke, a na fo kappa limanankaxu ɲini. Nan xoto Alla, nan toxo Alla n kuten ka. An ga Alla n kuti ɲa ŋe ɲa gabe ŋeni. A na limanankaxu ke. A na yanqandina. Kuna sere su sabu ɲini, an ga lahi foran kahi, an limanankaxu ŋa, a na n jidi, an golli siri ɲangen gabondi, a wa jidini. An na faham, an ga n tamunda, an limanankaxu n xadi, a na naxasi, Alla n kuten ŋa, lato bakkay. Nan toxo Alla n kuten kamma, a na limanankaxu ke, a na naxasina. Axinu marem, o ga xissa be kamma, Nabiyullahi Dawud. A xissa be gari suratu Sad. A xissa be gari suratu Sad, soron pilli, i ga daga Nabiyullahi Dawudu kamma. Parce que Nabiyullahi Dawud, Alla da fasongontaxun kine siri. A da ɲa annabi ɲimme na ɲille tunka ɲigaxun xa kinnen. A ken di filli su a kita. A da annabi ɲimmaxun kita, a da tunka ɲigaxun kita. A wa kitunu soron naxa. Ma Allahu subhanahu wa ta'ala ga tina dangani, "فاحكم بين الناس بالحق." Dawud, maxa ɲenge de. Kiti soron naxa ti telengontaxu ɲa. Kitana ɲeni. Tunka ɲigo ɲeni. Kitana ɲeni. Annabi ɲimmen xani. Allahu akbar, Cheikh. Alla da fasongontaxun kine. Mani xanci yogo tona ki xissa on digama kamma. Parce que xissa garante yogo a na yere. Sere gabe, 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 gabe ga ma famu. Sere gabe, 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 i ga ken xissa, i ga dan bincoyini katta Nabiyullahi Dawud, a na i xa Israiliyati yen. Xissani, a bononte ŋini. Xissani, hari sere sire, sere nta ken jonkoyini katta sere sire ya, sakati Alla annabi ɲimme. Allahu akbar, Cheikh. Na ken ɲa yaxarin xannana ŋa. Na ken ɲa sere kallana ŋa. Warni ke ɲa xissa ke ya, xona xissa ke joppa. Gele suratu Sad yere, Cheikh. Allahu subhanahu wa ta'ala to dangani, "وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب." A ti Muhammad, yala a ra ŋa ba soron pilli, gajanganun pilli, i xiba, نبأ الخصم. Gajanganun pilli, i xibaren langi, i ga na ti ataka, ataka ken ni a ra ŋa. Ataka ken ni kirinde ɲini. Xo nabi Qarun, Allah subhanahu wa ta'ala, "وآتيناه الكنوز." Amar, "وآتيناه الكنوز." Yere, a to kinindayya. Xa amma i ga na tangani, ataka ken ni xibarinde ɲini, a ra ŋa. Naam, a ti, "وهل أتاك نبأ الخصم." Muhammad, yala a ma ra ŋa ba, walla a ra ŋa ba? Gajanganun pilli xibaren ma ra ŋa ba, Muhammadu. Dimma kebe, إذ تسوروا المحراب. I ga bonte ti mihrabun tageyen ŋa, nan daga yanqa Nabiyullahi Dawudu kamma a bati dingira ŋa. Ku soro filli i ti, i wara me ya. I ga wara me i do kebe ya, i ga gajaro kebe ya, o warni kiye. I xusa ti sasa o n daga kiti Dawudu banŋe ŋa. I ga daga na Dawudu banŋe ŋa, ken paxati wuro ɲini bane. Wuro ŋa na ro suwoto an nan polla kunte xeer. Nabiyullahi Dawud, a ga i mihrabin noxo ŋa, a ga Alla bata dingira kebe ya, a ra texe, a ra folla kuncu texe. Ku soro filli gari kun peresanto ɲini, i xortinto ɲini, i yaxandun bunto, an ga no sere ɲaxandun bunte ŋa na, hara ŋa na korosi me, waxatinu yogonu sere ŋa n telefono. An ti xaranmoxo xoran maragi. Xoran maragi me a hay kusani haju ke konno. Parce que a ke ɲaxandu mudey. Ku soro filli ti ger Nabiyullahi Dawud, a tagaye ke da folla kuɲi i texento ɲi. I ga da folla ku kuɲi i texento ɲi, i da mani dabari. I kun ga ra kibe simma i n bonte do tagaye ɲini. I xusa bonte nan cege tagaye ke kammu ŋa, nda bonte, na ɲanqa Dawudu kamma, a bati dingiran. Allahu akbar, Cheikh, Allah ke ɲa ko norangani. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف. I ga bonte do tagaye ŋa, kanu dengin wuron noxo. An ke nda an kan polla kun cutexe, an da fine turnun cutexe, an da folla ku xoron cutexe. An ke ŋa bakka hube sera ŋa taxunu an calli gujan kan mankilun da xoxoya. Soro xusa bonte tagaye ŋa nalli jatti nan cigan jomme naxa. Ya axi, o ku gana yeke, wono tanun pakka fanko ŋa de, gollo ga ma holla kun xoso. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, إذ دخلوا, ti dimma kebe. إذ دخلوا على داود. I ga ro Dawudu kamma, i ga bonte do tagaye ke, na ɲanqa Dawudu kamma, bati a mihrabu ke noxo ke ya, ففزع منهم. Nabiyullahi Dawudu kaniya, a kanu. I ro lo moxo kendi kamundi. A do i juwanta ŋa ra kamma, a ke ŋa hamane, i di folla kuncu texe. Sere rante yoro. Ama simma xadi sere wa sigine ti tagayen kammu ŋa, nan bonte yanqana kattiya, i mihrabu noxo ŋa. Nabiyullahi Dawuda, ken ga ken taxe noxo ŋa tan, A ga bakka hube sere soro filli, yogo na tampungu soro hi, ala kulli hal, soro filli, i xusa bontiro tage ŋa yigi ti jatti. Nabiyullahi Dawudu wure. Nonga ken place Nabiyullahi Dawud, fa fazi'a minhum. A xusa kani yallo moxo kede. Soro kuta dangani, i ti Nabiyullahi Dawud dangani. Qalu la takhaf, i ti maxa kanu. Khasmani bagha ba'duna ala ba'd. I xusa Nabiyullahi Dawud dangi da kannen bagay hana. I ti maxa kanu kuni hadamaro muɲen. Soro buru hetoya. O mari fayi, o mari agresandi, anda famu, o mari xenne dabari, khasmani gajangano hillano kuya. Bagha ba'duna ala ba'd. O banu be ga yara, o banu bare nga yara i kapalle man kamma. O ku gaja, o ware me ya, o ku to me famu. O kon to sereya, a ga kitino na Nabiyullahi Dawud. O ra ɲa simma de. O ra ɲa mpolla kunte xento ɲini. Xa o ga moxo be, o haju ɲana kite nga sasa, sasa kundu. Khasmani, gajangano fillani, bane nga yara, i bane ngamma. Dawud, o fagari kattanga, annan kitonaxa, fahkum baynana bil haqqi wala tushtit, wahdina ila sawa'i sirat. I ti Nabiyullahi Dawudan, fahkum baynana bil haqq. O ri kattanga annan kitonaxa ti tongunga. Wala tushtit, annan maxa ɲengere, annan maxa mile. Annan kiti telegon taxun kamma. O di mamu ko, o shekhinga. Sheikh Ali Jama. A dalla ga da xisa yogo ko. A ti kiye yogo ani soro hillani ware me. Bane nga nasi mati na ɲana maxa de. Sugo ɲana bane ke maxa. Isu bane ke nan care, bane ke sugon xasare. Naam. Na gume ke ngama munga ti na gume ke a kusa mali sugo gume ke ya. Nanti sugo gume ke dangani. Ina ke anda sugo ke sara. I ti, Sheikh. Anda famu. I ta danga Sheikh. Na xana sugo sarna kammo. A ti ke na ke anda sarde. E xusa daga annabi ɲimme be gi kiyenga. Nda Allah annabi ɲimme heti. I daga tuwana yogo bangenga. Pour in kiti ken xarangana bangenga. Ken pajuna ko tuɲini. Nga tu banna ke keta na gume ke banna ɲini. Kati gele gana kiten dabari. A xusa daga xar sunu. A di taxu tuwana ke ya. Nanta ganari. Anda famu. An nan kiti nanti na ke anda a sugo ke sara. I gari ken paxatara xalisun ta ko ken tuwana ya. I di moxon ko. A ti tonguna na gume ke a maxa de. A ti xara moxo. Est-ce que an de me yugo walla a ga ra Yunus wari. A ti inna Allah ala kulli shay'in qadir. A ti Allah kuri fodanga. A ga ti na ɲanda sugo ke sara. A na ɲanda sara Sheikh. Ana fambare. Donc ku xusati Nabiyullahi Dawud dangani. Fahkum baynana bil haqq wala tushtit. Kitona xati tonguɲini. An na maxa ɲangere Sheikh. I ti moxon ko. Sasa Nabiyullahi Dawud, a di tirindi, mani xanda xawara me. Ke tay fi moxon konno. Kapalle manta dangani, inna hadha akhi, lahu 99 na'ja, wa liya na'jatun wahida, faqala akfilniha, wa azzani fil khitab. La quwwata illa billah. A ti, inna hadha, ani do ke kapalle mo, akhi ŋa akhi, an na wari, i kunŋa, i ga jangun to ɲende, mi har sa ti kapalle ma gere, i akhi ni, o ku diga mu hilli gona woro na gare, nati ndam baramu. Ŋa akhi ta ŋa, ndan ta har ba, pourta ku way ga jangen no yene, xati akhi, a ti akhi, ama akha ko ke xata. Haro gana gaja, xorma ga xem parandangi. A ti inna hadha akhi, a ti ke kundu, keni ŋa akhi ɲeni, lahu 99 na'ja. Jaxa yaxaru, an na famu. 900, an na famu. 90. 90 a do jaxa yaxaru 900. Ku ɲana ma. A ti n do ke axi kundu. A ti 90 a do jaxa yaxaru 900. Ke ɲana maxa. Wa liya na'jatun wahida. A ti n ke xa be gani jaxa yaxarin baane kolonkoti. Ke ŋeni n ke maxa. N do ke axi kundu. Lahu tis'un. An na famu, wa tis'una na'ja. 90 jaxe, a do jaxa yaxaru 900, ke ɲana ke maxa. Wa liya na'jatun wahida, n ke jaxa yaxarin baane kotani maxa. Faqala akfilniha wa azzani fil khitab. A ken be 90 do jaxa yaxarun 900 ga maxa, n ke jaxa yaxarin baane kotani maxa. A ti il faut ku ni n jaxa yaxarin baane ke, na ɲille ken xa kinni ŋa. Na ke ɲa kiniya. Allahu akbar. Wa azzani fil khitab. A xusari ni digamen ŋa. An na famu. A ke 99 a na maxa. N ke jaxa yaxarin baane koti. Ken ɲa ni n ke maxa. Xa Nabiyullahi Dawuda, a faga mari n ke xa jaxa yaxarin baane gande. N ke be horo horo ngi maxa baane kolonkoti. A ti n baane kolonkoti ke de, il faut que i na ken ɲa raginŋa, i na ken ɲa kiriya. I ga na ke ko sere su da ŋa na tonŋu yinni ko. Billahi alaykum. Sere su i ga na ri kiti, i ga na ke ko na ŋa manga xorti. An na tonŋu kinni ko. Jaxa yaxaru, tankebe do kabu wa n ke maxa. Ke jaxa yaxarin baane kotti a na ke maxa. An na yille tini ken jaxa yaxarin baane ke, il faut que a na kahu, an ken tankabe ndo kabunŋa, a nan timme kamenŋa. An na tonŋu kinni ko. An na tonŋu kinni baane gume ken. Xa kiten ta kundunŋa de. Kitano hilli i haqqe ŋa ni baane ŋa ni moxon ko an na baane nterinka. An ta jono kiten ŋa kundunŋa de. Hara ga na ɲa n ke maxa tonŋunŋa ke ya maxa. Xa baane ke xa haqqe ŋa nan kama terinka, a ga ni moxon ko, a ga ni moxon ko dimma kebe, an na kiten kutu. Xa Nabiyullahi Dawud futunde nda kita. Ke ga ri moxon ko tan, haqqile ŋa kebe wala tonŋunta baane ke maxa, tankabe ndo kabunŋa kebe maxa, tonŋunta maxa, fo ga be nan ke ɲa maxa. An ke na yille malli ke baane ke xa, Nabiyullahi Dawuda ken xusa xorti. A futundi, a ra kiten kutu, a maxa baanen tirindi moxonŋa. A xa nan xawanta yordanŋa kiten kutunu, soron pilli ga na ri kiti, an ni su terinka, i su ni moxo ɲa ko, a ken xusa xorti. A ra kite ke kutu de, Cheikh. A ra mani jaabi, Nabiyullahi Dawudu digamen bay. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض. Nabiyullahi Dawud, a ti, qala, Dawudu ti danŋa, لقد ظلمك بسؤال نعجتك. An ka palle ma ke da n toro de. A ga da n jaxa yaxarin baane ke, a ga da n tirinda i nan ti manga na ken kini. A da n toro. Ko xana ken dabarini. Tankabe do kabu wa n ke maxa, n ke na yille tini, kine jaxa yaxarin baane kinenŋa. A ta da n toro. A ti xa wala ken na maxa la sama de. وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض. An na su nan ti susu tallommo gabe, kapallen gabe, goliɲallon gabe, nan tongoli dome. I banu be i yadana me kamma. An do sere ga na i golli dome sasa kundu. Xati sasa xana naburun kahume, o nan golli dome, a ken ɲa n punŋa ŋa nabure, golle ke noxo ke ya. Amma mulla murtinan kamma de. I ho anan ke maxa nabure ke. Mamma goro hilli bana roni, n ke goro tammene n ke maxa. Hayi, a da nan kamma. Nabiyullahi Dawuda hay ken ɲa konno gondo. A tan na goliɲallen gabe war de, i banu be i wa yadana, i banu be kamma. A ga nta ti kono, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات, ku benu ga tonŋundi ti Alla, kun kun ta yadana de. A ro soro benu, i ga da gollu surun dambi. Xa gelli nondo no ŋa ke Nabiyullahi Dawudu ga da ke kite kutu, a ra tunden ti futundi. Allahu subhanahu wa ta'ala ti mani, وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. A ti nondo no ŋa Dawuda da dankanaxu nanti, أنما فتناه, o da Dawuda, o da jarabiya. Alla da jarabiya. Nanti o di jarabi. Ken batte فاستغفر ربه. Nabiyullahi Dawudu, a yille katta Alla, a na xafari gese laga, a da muru Allahu subhanahu wa ta'ala ya. Nanti ga da kiten kutu moxo kebe, i jowo. I nan xawa baane ke xa terinkana, a ni moxon ko. A ra tu nanti futundi, Alla ti da Dawudu raga, na jarabiya, na fitna, na hay, a ga kebe dabarini. Qissa ken tonŋu ɲendi soro ku hilli, i ri kata Nabiyullahi Dawudu, yogono anti malaikanu ɲeni. Yo, Alla ma malaika ko rere. A ti ga jallo mo hillani, soro ɲeni. A na famu. A ga ngaba Qur'an noxo ŋa, nabi ɲimbe ŋa na futunde ndeba direct Alla na konna danga. Alla na konna danga. Donc Nabiyullahi Dawuda ga futundi, a da xafari gese muru Allahu subhanahu wa ta'ala ya, وخر راكعا وأناب. A tusi, a ga duma yanqandi. Nan cage katta Allahu subhanahu wa ta'ala ya, nan yille katta Allahu subhanahu wa ta'ala ya. Do a ga ra futunde ke be dabari. Qissa ke su hay ke ay. Amma Israiliyati ŋa no ŋa. Nanti ke ga ɲa kebe, Alla ga da ke misale dabari ti misale ɲeni. Alla ga da ke Nabiyullahi Dawudu ya. I da qissa ko, qissa ke tonŋu yare. Serenta ken dambi joni kata nabi ɲimme. Xawna qissa ke ko a ra wayni gunu xa heterin kene, ya kin qissa dugo. Nanti Nabiyullahi Dawudu. A militaire xirise yogo a ɲi no ŋa. Militaire xirise ke yaxarin parampare, harampare ɲaana maxa. A militaire xirise ke. Yaxarin parampare ɲaana maxa. Yaxarin parampare ŋa maxa koto yogo Nabiyullahi Dawud. A xusa yaxarin parampare ke wari joxe ŋa. Taga wankani. Yogono xana ta da wariya tan fanke ɲanda a yiramen bogu karankare ŋa. Yogono xana ti tan a da militaire xirise ke yaxe ke wariya. Ti Nabiyullahi Dawud yaxare ke farampore ke a jarabi day. Ken paxati Nabiyullahi Dawudu, ti 100 kabi ya na maxa. O na teren ke siri ŋa, 100 kabi ya na Nabiyullahi Dawudu maxa. A ga da ke militaire xirise ya ke wari, ken ŋa yaxaren baane na ken maxa. A xusa jarabi do, i militaire xirise ke, a yaqe. Allahu akbar, annabi ɲimme. Ta jarabi day. Ti sasa a ga ɲa munda i na yaxare ke yaxi, Nabiyullahi Dawudu da mani dabari. A ra nta yaxare ke yaxi, il faut que yugo ke na ŋara. A ra militaire xirise ke, a ra gajaŋe, a da here kutu na gajaŋe mbaga, na kure mbaga, nan ti n daga gaja. Na ɲille xadi, na militaire xirise ke, na ya wara gajaŋe ke kane. I mbankaxu ŋa. Na ɲilla walla place ya kura ga na daga gajaŋe ke, a ga kalla moxo be. Xisa gumu yogo na ko nanti daga gajan pana ŋa i go makara. Hillandi, Nabiyullahi Dawudu, a hilla bagandini xadi. Ma gajaŋu sikki, ma yogo ŋa kalla. I ga da yogo ŋa ritan, ti Nabiyullahi Dawudu, a da militaire xirise ke yaqe ke wutu a da yaxi. A ga da yaxi, ti Alla da malaikanu hilli xey kattay. Kulle kattay na ke kite daga, na ke kite daga na pose Dawudu ya. Banen ti, i ka palle ma ke hay, 200 kabi ya na maxa. I ke jaxa yaxaren baane ni maxa. A ti ni jaxa yaxaren baane ke kiniya. Nabiyullahi Dawudu xusa ti tonŋun da maxa. Ti ga bakka Nabiyullahi Dawudu kanŋa, i xusa ti a kiti yimme kamma. Ti Nabiyullahi Dawudu ya xa n jidun bugu. A ti n kiti yimme kamma. Ta wure ni maniya? Ti xisa ke wure ti jaxa yaxaru, a wure ni yaxare ɲeni. Ko gana yaxare xilli jaxa yaxare. An ke la telle Israel le ɲaxare mun an ga tini mbajunna an jaxa yaxa, alle ɲaxare jaxa yaxare kene. Ko seren yaxare ɲimmi yaxare nte xilli jaxa yaxare abadan. La. I hagara jaxa yaxare ɲe yere na misale yaxare ɲe. Ken yaxare ɲe ro, na yaxare ɲe jaxa yaxare ŋa. Allahu akbar. An na fam. Bane kire xisa kire ŋa nanti xisa ke abunon de. Ti Nabiyullahi Dawudu, ti kan cigi Alla ga da ke misale katu. Sunna malaikanun kay kattay. Pour Dawudu nan kita ay me kamma. Ti ça veut dire militaire xirise ke yaqe ke yani jaxa yaxare mbane ke. An na famu, Nabiyullahi Dawudu, a yaqu ku 99 ke, Nabiyullahi Dawudu, a yaqu ku hay, jaxa yaxaru ku 99. Ti Nabiyullahi Dawudu, a yaxaru ku 99 ɲa hay ke ŋa. Sasa, a ti, militaire xirise ke yaxari mbane, il faut que i na ken kahi, i 99, a nan timme kame ŋa. Allahu akbar. Tuwa non ti ke xisa gare ŋen, annabi ɲimmen ta ke dabarni. Futundo xoro annabi ɲimmun ta ke dabarni, abadan. Ken na xo na sere kalle ɲa tifi annabi ɲimme ŋa. Ken na xo na siti annabi ɲimme ŋa nanti annabi ɲimme yaxaren xannana ŋen. An na famu, ken lante sahana. Donc, o da xisa ke ko nanti sere be ga na mugu. Ke xisa ma sahare, Alla ga da xisa ke ko Qur'ani ya moxo ke be, ke yani. Salali ntay, walali ntay, soro ɲani i waray may, i gaja, i ri kata Nabiyullahi Dawudu ya. An na fam pour an kiti naxa, Nabiyullahi Dawudu a xorti, a ra kiten kutu, a ma banen tirndi, a ken da kiten kutu, a ra su nanti Alla di jarabi, a sage katta Alla yi, a tubi katta Alla yi, Alla yan pa maxa, a ɲeme, on point on trait. Mayti on point on trait ni ke taba, darsu min da bonon diya. Ke ana suya. Aywa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Digan juru benu ga kite, i giro Allah subhanahu wa ta'ala futundu a do xatawunu ŋa, i giro tuwa gullo xeyini, a do shaytan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.